Hello guys, tini kuno short film ya, tini just norok bai thaisa thaini kok sanai hinwi phaima se, hinkhe phaidi hinkhai salaino nai tongdi norok. Ei, ya phekla. Selesa short film tini rok ba tisana himata. Tisana gosiya, selesa rok. Hingke thak thaisa thaini kok swngnai norok. Sala, bongno. Sini audience no sala. Tare. Sadi hingke tang wari ring tongsa takha. Sadi. Video khaimaliya tini short film khaina hin tongmano. Hingke. Akhai video. Tang nai tongni norok, konang pwthai bu. Tang nai ta. Aram chatta. Short film khaya. Ha? Ha? Short film khaya. Short film khaya. Ma kali kali nahare. Reels rok khaina khe rini bwrwi rokno reels tam, Instagram reels. Short film khaina hin sama khai gosiya. Short film khaina hin gosiya. Reels khaina khe rini. Sarok nako. Reels khaina hwnma khai gosiya. Ang khe thik ta saram jotsa. Temas tongo. Temas tongo. Ang sele la. Bo, bo sele. Chwng sele hwnkhe bo khe, bo khe khai, khaina. Ang saichung bwrwi khaina ba. Temas tongo nokno phunukgani do. Bo se, bo se thumani bwsai yang tongo. Aboni bagwi se khaina. Temas tongo do. Mobile bai khe tongo. Iko yango. Nai, nai. Sele. Bua, bua yasa kakjak. Bua yasa kakjak, guys. Ni bua phunuk re. Sele sarok. Tei tam sanani. Kisa short film tisalainani himani tini rok balba. Tisana gosiya. Tadi se ma sar khani ta video tei ta khanya ba. Hingkai. So, nai tongni norok. Do akhon. Ar channel o tam tam sana muchung sala kisa. Sare. Sare. Video se rini hata sa. Kolik suka, kolik suka. Ako norok to sini na bono. Lombu. So, bahai tongbai sabai gede, video riya ek mas, ek mas. Oro tongnai, i sakao tongnai, aro tongnai rok, chini sakao tongnai rok, eko bwsajwk, eko bwsa apher bao, pura bwrwi masa chwla masa, pura ang khe mar khe eko jak kha, wanajak sukha abo nangma. Bono yang ate hwngo. Bwsa bo yango pa. Eko mang, mane, nangni, nangni, nangni. Mane, apher bao, hwnkhe chwla masa, bwrwi masa apher bo. Bwrwi simi ya, chwla bai. Chwla masa, bwrwi masa. Tei bara nangni ya ta. Iboro kok kya sini gari bai na. Iko. Bo kakaksa. Tam bo kakak, bo kakak. Ini hade. Short film tisana hwnmani tisana gosiya. Ya khai video rok riya, video rok riya balo suka. So, ri ram lai mani julum na habani. Jaga jogo thak riya. Minu, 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 minu. Minu, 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 minu. Mo se romjak ting na kha na na ba. Aming mai rimani, abo se romjak ting ri na kha. Iko aming na di iko. Iko. Iko aming. Aming bilati se abo. Tung kotorma. Iko oro khe sitra rok ki busung. Sitra bangso aro. Minu, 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 minu. Ai, yan hala chero. An buwa kaka thawai sa buwa. Miau, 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 miau. Ang phungna rwng. Wa, ang phungna rwng na. Hello guys, मैं हूँ। Nepal ni mwkhang miya o bwswk phan khe cherkha mun tokha bothrai tini khe bini a jaga mai phaisinai. Bothrai. Mai phainai abo cherong se sadi, ang boro sai tong. Agi se chere phuru kwsarok sakha hwnkhe okra borok rok mai phaisinai, phai phaisinai. Hwnkhe ang cherok khe kirijak nai ta. Wngkha reels, reels ramnani kok chaplaio bwrwi rok. Naslemani bwrwi rok tei chai kam kwrwi. Abo joto no hima kok ya tho. Reels tamo bo tamo tamo chai kam kwrwi. Khaijak kai o leng bajiya. Ule. Nok nok an bologo nukjak ya. Era sitra sitra khai. Sak sak khe alien hai toka chapa bang ya. Sak bang. Clip borjak guys, nai negere. Clip borjak. Bwkhnai lok ba. Ha, moina bwkhnai rai ru. Min mung moina se do, tini hote. Moina. Ami bwkhnai negere ma. Gitu. Dobon dobon tongo. Bro. Nukya de yango? Ei, ami no rom lainai, norok nai tongni video no soya sak. Mo ami no rom lainai tabuk. Bentha sa. Bentha la. Ha? Bentha ka? So, hwnkhe tini ni bagwi aswkno norokno naithotok tongthotok jaga bo phunuk maliya, room o tongwi simi. Tei tang khaina ba tini short film khaina hima se khaina gosi ya gwja. Selesa rok. Hain tongman selai short film khai tongma glak khamu ya diba. Nang na. Ra bokhorok se nosto wng phaikha. Yang khai chini subscriber rok nasing tongmai khna. Video riya channel bwtha sibai mora ani channel no bwtha sibai ano pura. Tasara guys, wngkha as pai ba boro. Short film hin sakha je mokol se kiyo gya thuna se musuk phai wngkha. So hwnkhe tini short film khaimaliya tangwi himale selesa rok wngkha video khaina tamjani wngjak saimaya. Video khaina sele o, hwnkhe thuna muchungo. Mai chana khai se sele, mai chana se sele hin swngnai gere. Comment khaila norok jotono mai chana se sele hinai. Mai chana bo sele, ukon se sele. Bono phunuk paidi bo. Bono phunuk paidi hin sao. Short film khaina hama khai. Mobile mange khel tong mobile. Hwnkhe tini short film khaimaliya, tangwi himale boni darai short film khaimaliya. Akong kok ya no, akong kok no ma sao hai da. Comment khai side sala bon barime tam sana musung. Tabuk no comment khai de. Je tabuk nai tongnai rok tabuk no comment khai ribe de. Hwnkhe wngkha tini Robbar, mane khai tini Robbar short film tisalaiano hin tongma ta. Ang khai 12ta ni hoite naisingmani, dibor 12ta ni hoite. Hai diboro hwnkhe camera rok kisa hambo. Ate diba, camera rok kisa hambo. Tasara mobile bai se tisao hwnkha ba swngba. Tei camera rok bo kwrwi hwnkha ba. Hwnkhe abono 2ta rogo, 2:30 rogo tisao hwnmani mokhai thujak. Mwtwi lailangkha. Mwtwi lailangkha do. Hwnkhe se 4ta o bwsao. To 4ta o bwsakha. Short film tisalaiano kisa. Short film tisao hwnmani tukugwna. Tukugwna hinwi thango. Tuku na hinwi thango. Ha, bathroom bo. Abo se tei tam sasinai. Bo tukuna bwswk le yang khai. Abo se tuku, tuku gana. Tuku gana hinwi thango. Hingke tamo sakai. Hei, saring saka tak dang no ba hinwi so iko. Tai tiyar rok khainani tak bwswk le no hinwi so. Hingke tei tam sasinani. Ang saichung no tiyar khai clip borwi ba. Saichung no vlog khaisi ono hinwi phaikha ta. Norok bai malai, malaiya walok soka hingka ba. Hingkai sarik jora ba kisa gurung nailaiya ta haya da. Sarik jora ba kisa gurung nailaiya na. Tongma jaga rok kisa phunukgani ta nokno. Tei masa nahadi kolom twi. Yang tokha bangmani tokha. Tokha bo chikon chikon. Tokha chikon chikon chini wngkha kotor kotor boni wngkha tokha chikon chikon. Tokha no borok mai charo. Chini toro onek. Sugya. Moro khe tokha makham tak. Tini kam kwrwi ba tei ta khaina ari khai ma tong lai kha ta. Selema sija. He da? Kok bujiya bujiya tam phala. El lerke. Iko khum rok kaijak oro. Khum rok kaijak. Amo khe tamsa. Tamsa romo mehendi singna. Amo mehendi singna. Mehendi. Mehendi nongna. Mo khe to bwkhwrwi tongkha iko. Yan nai le phate. Mokhai aloe vera. Aloe vera. Iko aloe vera. Aloe vera se mokhai. Hey, hey. To ya thek sa de. Bakery. Iko. Iko ayang khe bura. Bura nunu khan no iko bura. Ka or tang bura bura omo tang tim jak ting. Iko bura. Anna hai bolo. Bo hai hingka. Iko. Tei kaisa kok tak nok no ekta jinis phunuknai do yango. Norok nai tongdi. Zoom khai phunukgani pura zoom khai. Nokno tam phunuk abo nai tongdi norok video no soya sa. Hingke so nai le himde. Naibai khe de sitra bangmani sitra. Yang ni borok rok tabuk chwng jotono ta je tolani borok sakani borok jotono mang sitra khe pai bai o. Nare ayang o mo khe tam room se do kwrwi kha. A bisingo tam tong phuru. Mokhai ko, mokhai company. Tam company se do se na, ukul phaisu oro. Nono tei phunukgani nai tongdi. Nari juta bangmani. Iko yang khai wngko bara toni oro water. Iko yang rok tongo. So yang khai lama chwng yang twi thango. Hwnkhe oro CC camera thepajak iko kosom nugwi mankha. So hwnkhe iko guti chalok tongo. Iko guti chalok tongo. Yang nim buphang bangmani nim buphang. Nim buphang. Iro kaisa tong. Oro kaisa tong. Yang khe Hindi wala rok tong. Borok Bihari rok. Dam kom jat tamo khai bara. Tam khailai tong nahari. Bai tamsa asar hai. Asar hai. Samni se. Eko oro kha hor muchungo. Ma la guti bang kha se. Nagare guti bang suka. Nagare guti bang suka. Borok ta tas ta lai lai na mane sab se sab chori man hinai. Nugwi ma hwnna norok guti. Nokno zoom khai phunukgani yang kaisa tong. Oi, zoom khai phunukgani do. Eko oro kaisa, oro kaisa. Tei benthala. Oi, eko. Kuchugo thangsuka. So, tini bagwi aswkno next video o norok bai tei waisa malai phinai. So, channel no subscribe khai rok khai di, tabukno 7K complete khai di, dakti dakti non support nango belai no. Hwnkhe tini bagwi aswkno. So, next video malai phinai tei waisa. So, bye. Sari kaham jotono.